Бүлүү улууһугар быйылгы дьылга бастакынан Өкүндүгэ хочуолунай аһылынна. Саҥа аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир хочуолунай оператора суох үлэлиир буолуоҕа. Захар Ботусов салгыыр. Бүлүү улууһугар быйыл 35 саҥа объект тутулла турар. Олор истэрэ больничнай комплекс, кулууп, эргэрбит дьиэлэртэн көһөрүү программанан тутуллар саҥа дьиэлэр курдук улахан объектары таһынан дьаһаммыт тутуулар эмиэ элбэхтэр. Үүммүт сылга бастакынан Өкүндү нэһилиэгэр саҥа котельнай үлэҕэ киирдэ. Манна санатан кэпсээтэххэ, Бүлүү улууһугар газификация аан бастаан Өкүндү нэһилиэгиттэн саҕаламмыта. Саҥа технологиянан тутуллубут автономнай режимҥэ үлэлиир 500 киловатт кымталаах котельнай үлэҕэ киирдэ. Туох түрдээх аныгы автоматическай котельнай арыйдыбыт. Бу Өкүндүгэ тон оскуола тута сылдьабыт. Вот. Билигин бу быйыл ол оскуолабыт киириэхтээх. Вот она уже котельная бэлэм. Бу улууска биир саамай аныгылыы котельная буолар. Туга суох, оператора суох. Барыта автоматически вот үлэлиир котельный. Вот билигин ити сир аайы итинник котельнайдары тутуохтаахпыт. Бастан туран мин бүгүн ахтан аһарыахпын баҕарабын бу Күндү нэһилиэгин урукку баһылыга Кононов Андрей Николаевич манна эмиэ улахан үтүөлээх диэн этиэхпин баҕарабын. Вот кини элбэхтэ сүүрбүтэ-көппүтэ. Вот хомойуох иһин кини билигин биһи кэккэбитигэр суох. Сүрдээҕин үөрүө эбитэ буолуо. Вот бу бүгүн котельнай вот үлэҕэ киирбититтэн. Тутууну Александр Бочков салайар газоэлектромонтаж тэрилтэтэ ыытта. Саха сиригэр 15 сыл үлэлээн 81 котельнайдарын үлэҕэ киллэрдилэр. Бу котельнай уратыта оператора суох үлэлиир. Таһырдьаҥа температураттан сиэттэрэн котельнай үлэтин режимэ уларыйар, авария буоллаҕына мобильнай сибээһинэн көрөр-истэр тэрилтэҕэ суһал сигнал тиийэр. Бу котельнай урукку котельнайтан икки аҥаар төгүл күүстээх. Саха Батусов, Николай Солдатов, Леонид Менкеров, Саха телевидениетэ, Бүлүү.